Bonasera a totus. Seo Ignazio Atzei de Ussaramanna, presidenti de su Teatru Marmilla. Ddu fatzu daveru cun orgogliu, bint'annus a ocannu chi su Teatru Marmilla est stabili e chi girat u' pogheddu in totu sa Sardegna. Nosu seus apassionaus de su teatru e aprofitu immoi custa festa de bint'annus, cenabara parteus a Milanu, rapresentaus a su club Su Nuraghi de Parabiagu, atacau a Milanu cuasi. Iaus depi fai replica dus spetaculus po is sardus, po sa genti chi est partida me negli anni sessanta, paesanus mius, paesanus u' pogheddu de totus, totu sa Sardegna. Chi candu siguramenti m'ant nau, candu nosu rapresentaus torrat s'arregodu de candu fiant piciocheddus, de candu funt partius gli anni sessanta. Eccu, nosu seus apassionaus de custa cosa e ddu portaus in su coru. Apu sempri nau, ma est possibili chi sa genti no cumprendat, scollas, politicus, E totu cantu ddui girat atornu, stampa e totu, un'axi de papardelle, ma a contus fatus de sa lingua sarda nc'est pagu cosa totu. Ma chi prus de nosu, chi prus de nosu andat a sa ricerca de de is traditzionis, de fueddu de prima e rapresentau totu in sardu. Sa genti si sighit, però m'iat a praxi M'iat a praxi chi s'est sighiu de prus, m'iat a praxi chi chi sa lingua fessit nosta diaderus. Ma poita mi depu imparai s'inglesu candu seu sardu? Mi ddu depu imparai, certu, poita ca est interessanti dì de immoi. Però cumenti a primu cosa sa lingua mia est custa e non seu dispostu a dda cambiai po nisciunus.